Bonjour à tous, et voilà, bienvenue dans notre mot à méditer en cette journée. Donc déjà, on est le 5, hein, le 5 juin, et d'ailleurs, c'est la journée mondiale, donc, de l'environnement. Alors, bonne journée mondiale à vous. Mais voilà, nous allons voir aujourd'hui quel est le mot à méditer. Et le mot, c'est satisfaction. La satisfaction, c'est un bien grand mot, mot bien profond qu'on peut dire. Bon, tou bann mo ki nou pe trouve, li enn mo ase profon. Mais satisfaction, c'est quoi ? Quand on est satisfait, quand on a la satisfaction de quelque chose, c'est quand nou fer kiksoz ki nou ena dan nou leker. Ok, enn kiksoz ki nou ti kontan fer, enn kiksoz ki nou ena dan nou leker, ki nou tenir a, e ke finalman, kan nou resi fer li, ebien, sa aport nou enn satisfaksion personel. Donk, par exanp, nou kapav dir ki kan nou fer enn travay, nou pe fer enn travay, nou pe fer enn proze, nou pe travay lor kiksoz, kan nou resi fer li, nou gagn satisfaksion. Seki pe fer enn biznes, zot pou konn sa tre bien. Nou tonbe, leve, tonbe, leve. Il y a des moments top, il y a des moments un petit peu moins top. Me le moman kot nou pe trouve ki nou pe port bann fri, ki kiksoz pe avanse, nou satisfe, nou gagn satisfaksion dan nou. Li kapav a plizier, plizier nivo. Li kapav mem lezetidian, hein, zot bien konn sa osi, kan zot inn resi pas zot lexame, ki zot inn gagn seki zot ti pe atann, ou zot inn gagn pwin odela de seki zot ti pe atann, zot vreman ena set satisfaksion, zot vreman ere de seki zot inn akonplir. Donk, la satisfaksion, se kan nou fer kiksoz e nou aplik nou a kiksoz. Se pa satisfaksion, nou pa gagn li par enn zafer ki enn lot dimoun inn donn nou. Satisfaksion, li pa kiksoz ki nou gagne kan, donk, enn lot sitiasion inn arive kot la, nou gagn sa dan kout-flouk. La satisfaksion, se kan vreman nou met nou o travay, nou met nou a lev. Mintnan, nou kapav osi satisfe de ce que quelqu'un d'autre a fait. Ok, nou kapav satisfe avek enn bon pla ki enn kikenn inn fer, nou kapav satisfe avek, donk, enn bon travay ki enn kikenn inn fer. Nou kapav ena se santiman de satisfaksion anver quelqu'un d'autre, me kan nou et satisfe avek noumem, kan nou ena se santiman de satisfaksion anver noumem, li ankor bien pli gran. Li ankor bien pli gran parski sa nou aport enn kouraz, sa nou aport enn motivasion. E mwa, mo le ankouraz sakenn dantre nou ki nou kapav, donk, rekonet tou le petites choses dans laquelle nou excelle, tou le petites choses, kouma nou dir, the small wins. Parski bien souvan, nou ignor sela. Bien souvan, nou ignor le soz ki nou kapav inn reisi fer. Ok, sirtou par la gras de Dieu, hein, kot la nou reisi trouv nou travay de nou lame inn beni, nou reisi trouv, donk, kiksoz inn arive kot la nou vreman aplik nou. Zot kone, hein, sakenn dant nou, nou kone kot la nou fer zefor, kot la nou aplik nou. Li kapav dan not vi spiritiel, kot la nou ti krwar nou pou large, me finalman, nou tini ferm. Alors, tout cela, bien sûr, c'est par la grâce de Dieu. Mais il faut aussi se rappeler que la grâce de Dieu, ok, li osi donn nou lafors pou ki nou kapav fer nou par. La grâce de Dieu, se pa zis ki li vini koumsa e nou pena, kouma dir, pou kontign kiksoz dedan. Non. Bien sûr, la grâce, c'est cette faveur de Dieu ki nou pa'nn merite. Resevwar lagras, nou pa'nn peye pou sa. Nou gagn li kado. Ok? Sa, se a bien fer ladiferans. Resevwar lagras, se enn kado. On n'a pas fait d'effort. Nou pena nanye a retir le merit. Lagras, li vinn de Dieu et de Dieu seul. Se sa lagras, se enn mizerikord, se enn kado. Lagras, li ranpli avek de bonn soz ki Dieu ena pou nou. Enn paster enn fwa ti dir, lagras, se kan nou pe viv dan notre plein potentiel. Le plein potentiel, le plein plan de Dieu. Me, pou nou kapav trouv le soz arive, bien sir, nou ena nou par a fer, ok? Se pou sa ki nou kapav ena le benediksion, me si nou pa priye, Dieu li dir, mo ena li, me to pa'nn resevwar parski to pa'nn demande. Donk, nou bizin priye, nou ena nou par a fer. Donk, lagras li la, obtenir lagras li la, me trouv li akonplir dan not vi, trouv li dan nou travay, dan nou fami, dan nou lavi personel, dan nou lavi spiritiel, dan nou minister. Sa, li demann osi enn travay personel a nou. Li demann enn zefor personel a nou pou nou kapav aplik li. Resevwar li, nou gagn li gratwitman, me aplik li, trouv li dan not vi natirel, trouv li la kot nou pe bizin lintervansion de Dieu. Li pa enn zafer ki pou arive koumsa, nou dormi, nou leve, nou gagn tou seki nou anvi. Ok? Donk, si ti koumsa, tou dimoun ti pou bien kontan. Nou pa ti pou ena okenn zefor pou fer, nou pa ti pou ena pou priye, nou pa ti pou ena pou fer nanye, parski nou ti pou gagn tou lor enn plato. Me li pa ainsi, parski nou bizin enn volonte, nou bizin anvi trouv kiksoz arive. Donk, se enn parantez. Me lasatisfaksion, an gro, nou trouve ki se kiksoz ki Die inn donn nou, enn santiman ki Die inn permet ki nou ena, afin ki nou kapav trouv plezir dan seki nou fer. Dayer, Die inn gagn le santiman de satisfaksion o tou debi de Labib, dan Zenez, kan li inn kree tou soz e li inn dir, "Vwala, mo'nn trouv sa bon, mo'nn kree lezwazo, mo'nn kree lom, mo'nn kree et cetera, mo'nn trouv sa bon." Sa inn fer plezir a Die. Donk, Die anvi ki twa osi, kan to pe fer kiksoz dan to lavi, ki to kapav ena enn satisfaksion, e non pa ki touzour to trouve, koumadir, pa ase, mo ti bizin fer mie, mo touzour pa korek, lezot pe fer pli bien ki mwa. Si to pe gagn sa bann tandans pans koumsa la, li pa vinn de Die, ok? Alor, dir, "Aryer de mwa, Satan", anlev sa panse la de to panse, to mem koumans dir bann panse, bann parol pozitiv, lor seki to pe atann, lor seki to pe fer. Rekonet le bonn soz ki to mem to pe fer. Bien tro souvan, li arive ki dimoun, zot pa rekonet le bonn soz ki zot pe fer. Zot pa rekonet ki zot pe fer de bonn soz dan zot fwaye, antan ke fam, antan ke mari. Zot pa rekonet ki zot pe fer de bonn soz antan ke anfan. Toultan zot trouv zot, koumadir, pa ase, mo zame bon, mo zame ase, seki mo fer pa bon. Donk, se enn mank de satisfaksion ki nou gagne a not egar. Alor, mem si kelkenn dot pa pe donn nou sa satisfaksion la, pa pe tap nou lor nou deryer, pe dir nou to pe bien fer, me donn nou a noumem. Nou kapav fer li. Les nou donn nou a noumem lasatisfaksion ki, vwala, mo kone mwa mo'nn bien fer. E enn zour, petet, to lizie pou ouver, to pou trouve, me mo pa bizin to laprobasion, mo pa bizin ki enn dimoun vinn dir mwa, to'nn bien fer. Kan dimoun dir li, glwar a Die, nou kontan, me mem dimoun pa dir li, nou pa viv pou sa, nou pa viv pou ki enn dimoun dir nou, to'nn bien fer ou to'nn mal fer, ok? Kan pe dir nou to'nn bien fer, to'nn mal fer, ok, nou konpran, si nou mal fer, nou korize, si nou bien fer, nou kontign ladan, nou kontan. Me nou pa atann sa. Les noumem nou examinn noumem kot nou mal fer pou nou koriz nou, e kot nou bien fer pou noumem nou felisit nou, pou noumem nou rann gras a Die, pou noumem nou kapav aste enn ti zafer pou fer nou plezir, parski nou rekonet ki, ayla, mo'nn bien fer. Ok? Li kapav dan bann mwin ti kiksoz, me rekonet bann kiksoz kot la to pran plezir dan seki to'nn fer, parski Die dir le travay de to lame li pou beni. Donk, tou seki to pe fer dan to fwaye, dan to travay, dan to lavi personel, pou travay tomem, pou sanz tomem, pou et meyer, trouv bann ameliorasion ki ena, trouv bann progre ki ena. E dan tou sa la, pa dir, "Ayo, pa ase, pa ase, pa ase." Biensir, viz plis, me osi rann glwar a Die, rann gras a Die, kontan pou tou sa bann ti progre ki pe arive la, parski li pa nanye sa. Enn pa, de pa, li pou amenn twa dan to destinasion a enn moman. Mem si to pankor ariv laba, me a enn moman to pou ariv laba kan to pe koumans bouze. Donk, sak pa ki to pe fer, selebre li. Kontan sak pa ki to pe fer e kontign avanse. Trouv lasatisfaksion dan seki to fer, trouv le plezir dan seki to fer e demann a Die, "Segner, ed mwa pou trouv sa plezir la, ed mwa pou pans pozitivman." Vwala, mo beni zot an set zourne, soyez bénis et continuez à écouter Oubi Radio. Et moi, je vous retrouve donc demain dans un autre mot à méditer. Bonne journée à vous. Bye bye.